Konili pachuni pon puji ninghang ilito lai APHLC lo kamera person do Ratu terang orang lista Kai gente lagi yang cokni ante autonomous state long seta was state le long seta six schedule of it lo tel lagi ingni cry lagi lahelo he hek ben alam lo lahelo ingni cry po athai velo aputa se ka vede dili ko si tikim thegela ma state ta simple pig lagi kache than lagi than wala nang kam ta kali lahir lapen ke isolam development to honor nelitum neli DC kalilan assistant commissioner ke do hotha Dibrugar assistant commissioner haladak asuatun demand lo haladak Dibrugar lo Brahmaputra langroy aputhak dolong don serak nangi ni cuma disia bang thakru lo ni cuma disia bang ke bamuna muni Orissa pen alang li thakru lo je nang cuma development dolong dong arjen ke tong nangima kali te nang cuma hem ke pimi nong ke tong nangima dolong bang ke kimpo bang marwari tu traka ke the so live repo nang tu nge track tak avi komando solai komando lege tu po punili tu medisi thak no son thak lo de lang dam ette ahok no tu war ka tu vetanang po seta tu war le tu selapore seta amunit atu ambange side kenan na tu namun ik ulote kupulo la so tu war lang along alege du ipo hala gari ke do tu truck ke do tu hala arpek nange nama tu hala cek nange nama tu hala tum se ame do choti businessman na tum se ale petani tu beke sa phalo ne petaki pin tu beke sa phalo ne petaki pin tu beke sa phalo tali ke pin tu beke jai ka tha pahala mo jai ka tha pahala mo jai ka tha pahala mo Da ingle langbong be Samelangso sem song be langlokso langbong be mohon konghang langbong be Samelangso tarpesi buhu awak monpo APHLC lo APHLC lo APHLC mass joining program dolo BJP la pen Congress pen jasemet ke kadogove don phlikep throksi
amuluk ni tum APHLC long nang chepa ok dun lo adon amunit apaya bang ali adon si non phlikep throksi Tang tenai tum la re-election nang ji pula so puthak nang lihin ben PC pui sir. ni tum re-election nang ji puke abinong e non de lo ke pu la election do dia ko ben ni tum pu election la so election ke chokche lage panchayat aron pensi pedo kape do ya phansi ke claim la potsi 6 schedule aron pensi do nang ji pu ni tum case ke file tang do la pen case ta non pai ciklo in koi clear ni si aku thur ji pa lam ni tum arjulon la si re-election nang begi la pen ni tum la Ponchot a low pen, a ron pen baru claim lo, that a claimant a claim to pay me that kachong hu pen lock, ke chok ke teng pen si la tum election na ke high, lagi ke high ta kali abinong la BJP le ke high kali la ke. Hala ke che bongo sena tum han ka pe high, bor I akam ke high ke karbi tum ali dek ke da ke. Bongo sena ke che tum si ke high ken election ke. Hala tum ali si non claim chot ji ken te. Ke cheng la karbia tum han non eviction nang cheng tang lo la singhason betita eviction ji la pen ke bang akhe inglong ara tum han eviction at ji pusi ni tum arjulong lo pen eviction tang lo rong pang thira bangke la pen pirbi arong po adima bang rong pirbi po adim bang eviction ji po alam arjulong lo la pen ke chia tum han eviction ji po etita alam kang ke lang ke la pen ke master ta ko pharo phira throk kepra isi aku kecil tu man lok si pilih lo ke karbia tu ngebang privat ke long dun la kado itak kecil tu masih claim chot lo la sini tum ke la election ke re-election do vek nangi pulo ni tum ke la pen ni tum arona teng beng ni tum un vek ji itu ma chief justice akimilang chief justice tum han anta ni tum kroilo ni tum ningke alang ni tum constitution ateng ben si order people judgment in saipo lapen election vegi re-election vegi. Thank you sir.